Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para fans Ataurel dimanapun kalian berada ya. Jumpa kembali bersama Mimin, yang tentunya akan memberikan berita terbaru seputar Abang Atta Halilintar dan si cantik Aurel Hermansyah. Nah, tetapi bagi kalian yang baru saja bergabung dengan channel ini, alangkah baiknya kalian menekan tombol subscribe terlebih dahulu dan aktifkan juga lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan berita terbaru dari channel ini. Berikut informasinya. Nah, baru-baru ini terlihat ya dari salah satu akun realnya Abang Atta Halilintar ya. Di sini terlihat ada postingan terbaru nih, Mak. Unggahan pertama di sini tuh, aduh jahil banget ya emang Abang Atta Halilintar. Kak Aurel lagi tidur di videoin, istriku ngorok aja merdu kayak Beyonce, katanya love you, jangan marah ya Mama Nur, katanya tuh ya. Nah, langsung tuh di komen-komen sama emak-emak Indonesia ini ya, Mak. Butuh nyali berapa jam buat up video ini, katanya ya. 11-12 sama Raffi Ahmad suka rekam istrinya lagi ngorok, WK. Nah, terus di komen tuh sama Kak Aurel Hermansyah, ih parah banget itu editan deh kayaknya, katanya tuh ya, Ma. Aduh ngakak banget, Masya Allah lucu banget sih Mama Nur ngoroknya, gemes, katanya ya. Di komen tuh langsung sama Abang Torik juga ya, udah dicubit belum, katanya tuh, awok. Atta bisa minta tolong Bang, minta rezeki, katanya tuh ya. Seneng kau uji nyali Bang. Aduh, semuanya pada komen ya di Instagramnya Abang Atta Halilintar, rame banget ya. Karena di situ emang ya ada-ada aja ya. Siap-siap ya Papa Atta, nanti dibales sama Mama Nur loh. Mama Nur, saya tunggu pembalasan saya, katanya ya. Gitu kali ya, kalau cinta orokan aja terdengar merdu, katanya ya. Aku suka kejahilan kalian, lucu banget ya. Aduh, emang Papa Atta Halilintar itu ada-ada aja ya kelakuannya sama Mama Nur ini, dan sama-sama jahil juga. Nah, baiklah, mungkin itu saja berita terbaru dari Mimin ya. Mimin pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.